My dear fellow citizens of Eastern Nagaland, ENPO office pra amar Eastern laga manu khan kiman ase, sob ki Isor laga nam pra salam punchai ase. Aji COVID-19 pandemic ahi kena amar laga citizens khan unrest aro panic hoina thaka time te ami ekta duita kotha apuni khan ke punchawole mon howa pra etu ami ekta duita kotha kobo. Etu COVID-19 kuntu ami khan logot ita ahi kena ase, etu bemar tu ita tu ami khan pra jabole laga nahoi, hoile bi ami khan logot thakibole ahi jaise. Etu pra ami khan sob bhoi nalagibo aro panic nahobo. Hoile bi kuntu ki kurile ami khan safe thakibo, aro kuntu hi ami khan kurile ami khan etu virus pra infect nahobo, etu ami khan follow kuri kena kam kuri jai na ami khan thakibole ami khan koshish kuribo. Aji ENPO area te bi certain jaga, kunuba jaga te etu positive case detect hoi jaise. Ami khan etu positive case detect hoise koina ami khan panic nahobo, hoile bi kun kun ki etu positive lagi jaise aro virus tu lagi jaise, tai khan ki kinaka take care kuri kena dusra logot te spread kuribo nadibo, etu ami khan sob mili kena kam kuribo. Etu ENPO area te kuntu positive cases detect hoi jaise. Aro etia ami khan kinaka kuri kena community spread hobo nadibo, etu ami khan sob mili kena kam kuribo lagibo. Kopal bia, amar bhai kokai khan dusra jaga te bahar te thaka khan ahi kena najani kena tai khan ki bemar etu lagi jaise. Tai khan pra jani kena etu bemar lage nahoi. To etu kun ki bi blame dibole laga nahoi. Hoile bi etia tu ami khan sob mili kena etu kinaka kuri na etu tai khan ki take care kuri na community spread kuribo nadibo. Etia kiman quarantine te bohi kena ase, tai khan ki bhal ki ami khan sob mili kena take care kuribo lage. Tai khan ki counseling dibo lage, aro tai khan ki mon dangor kuribole ami khan etu kobo lage. Etu pandemic kuntu etia ami khan larai kuri ase, aro kam kuri ase. Etu opor te kam kura time te our appeal, ami khan laga appeal etu ase, etu kam kuri ja time te ami khan majot te ism na olabo lage, ami khan majot te politics na homo lage. But our main objective should be how to safeguard the lives of the innocent public. Innocent public ki kina kuna life bachabo, etu aro bemar lagibo nadibo, etu la kam kuribo lage. Nahole tu etu laga advantage nahole bi etu kam kura time te ami khan tribalism line jai kena ekjon pra ekjon discriminate kuri kena etu nahobo lage. This is not the time to discriminate each other. Hoile bi sob pra, sob mili kena ekjon ekjon pra cooperation di kena kam kuribo laga etu aji time ase. Etu pra ami khan ENPO area te kiman manu kam kuri ase, there should not be any ism or favoritism or discrimination among our people. Bishi khushi pai ase, till now all the frontline workers aro assisted by ami khan etu civil societies, churches khan pra mili kena para tak etu pandemic COVID-19 etu contain kuribole, stop kuribole, nahole bi spread kuribo nadibole la kam kuri jai ase, bishi khushi pai ase. Etu nishina stop nakurina ami khan sob ekelogo kam kuri jabo. Yate aro ekta ami kiman manu bahar pra ahi kena quarantine center te bohi kena ase, ekta appeal ase aro request. Apni khan tate quarantine center te rakha tu etu apni khan ki dukh dibole nahole bi saja karne rakha nahoi, punishment nahoi, hoile bi you are kept in the quarantine center for the safety of each and every one of us. Ami khan sob ekta safe zone te thakibole karne apni khan tate rakhi ase. Etu pra ki instruction, ki line, ki guidelines, ki rules frame kuri kena apni khan ki quarantine center te bohi kena ase, bohibole di kena ase. Etu follow kuri kena bohibole ami sob ki etu request kuri ase. Apunar mistake, ekjon pra mistake kura pra community spread kuri jaise koile tu it will be your responsibility. Etu pra quarantine center te kiman manu bohi kena ase, apuni khan sob etu rules follow kurina etu mon dangor kurina bohibole etu ekta request kuri di ase. ENPO aji tak, along with all the frontal organizations aro tribals mili kena ENPO public karne bhal kuribole karne kam kuri jai ase. Kali bi aro aha din te bi hodai ENPO pra public karne kuntu bhal ase etu kam kuribo. In the event, etu kam kuri ja time te certain corners pra nahole bi etu amen jaga te etu COVID-19 fight kura time te nahole bi in any other issues, ism hoi omai kena nahole bi etu politics khushi kena kam kuri jaise koile tu it will be a very sorry state. Etu pra ami khan tate tu ENPO compromise nakuribo. Hoile bi whatever is for a welfare of the public, ENPO tate last tak khara kuribo. Hoile bi ism nishina nahole bi politics khushi kena game khela di nahole bi kam kura jaga di ENPO will not be a party to it, aro ENPO will not remain silent in that matter kona etu amar Eastern manu ki etu koi di ase. Yate district tribal headquarters te kiman manu etu COVID laga issue te kam kuri ase, ekta kotha kobole mon ase. There should not be any lapses while dealing with this pandemic, because we cannot play with the lives of the innocent public. Etu pra etu kam kuri ja time te there should not be any lapses, etu koi ase. Etu kam kura khan monitor kuribole karne ENPO laga officials sob depute kuri kena ase, responsibility assignment di kena ase. Kiba mistake, lapses olaise koile tu tai khan etu ENPO laga office te report kuribo and ENPO will act accordingly in the interest of the general public kona etu koi di ase. Aro ekta request to all the civil societies aro churches ki etu koi ase. Aji tak apuni khan kinaka etu ENPO area te ENPO manu bachabole karne bhal kam kuri ase, etu apuni khan continue kuri dibole mon ase. Kile koile this COVID-19 fight is going to be a long fight. Etu bishi deri laga larai laga kotha ase. Etu etia khatam nahobo. Etu pra mon dangor kurina with patience ami khan sob eki logot hat mili kena etu laga fight ami khan kuribo kona etu ekta koi ase. Everything happens for good. Ki ki hoile bi etu ekta bhal karne hobo kona ekta biswas. And there is sunshine after every rain. Pani aha pachot te etu sun tu olabole hi ase. Etu nishina etu pandemic aha tu ami khan discourage nahobo, hoile bi with good hope. Etu bemar pachot te ami khan karne ekta bhal ahibo kona etu laga biswas te thakibo. Etu COVID-19 ahi kena etia ami khan fellow citizens majot te discipline ekta ahishe. The feeling of oneness and to love each other. Aro ekjon ekjon pra modot kuribo laga sense aro feeling ekta ahi jaise. Etu pra let us all take this in a positive manner. Ena kurna we will fight together this pandemic. My humble request to all the citizens of Eastern Nagaland, ami khan kiman tribal leaders, ENPO office bearers ase, etu kam kuri ja time te ami khan galti nahobole, nahole bi ami khan ki kam citizens khan karne kam kuri ase, tate success kurina jabole karne apuni khan hodai prarthana te modot kuri dibole mon ase. My humble prayer to our Almighty God that your gracious love and blessings be upon each and every citizens of Eastern Nagaland. Protect the people of Eastern Nagaland so that we, the Eastern Naga people, will glorify your name and your wonderful work. Lastly, ami etu koi ase, let us all come together. Let us replace I with we and go together, move ahead in fighting this COVID-19. Stay safe, my fellow citizens of Eastern Nagaland. May God bless you. Long live ENPO.